Asyan dayon. Kanang nag-video ko this is my first video as for my first time. I'm with my friend, Chris Jamal. Then, yeah, we deserve a chicken. Chicken. Yes, kasi ano, we're gonna eat. Hi guys. Nabutan kami ng gabi guys para mag-withdraw ng pera guys. At ngayon guys, mananakawan ng posi. Simpa ko ba yun? So, to my future me, future daughter, future son, Gastador ka. future granddaughter, and future Guwapa ka. grandson. Here I am. So, kuanday guys, like, mangita mi og sinigang. Because we're giving a sinigang. Kasi ang asim mo. Yes. Kabalo ba mo guys? Ay, kabalo ba mo? Kabalo ka ka? Is this era nag-board ta. Tapos mura na tagwa nag-board kay karne gyapon. So mga day ni, gusto ni nga lugar dire? Teka, straight cash agad. Si Cash agad. Hala, grabe naman na. Dilit to be. Bye. Okay na daw. Oh, na shit. Pagamanan na. Dilit siya. Maganayin mo, big shit. So paulin na mi, kay teacher mi. Basing puhon ba wala na yung tricycle, di matakaw sila. So, mga din yung tricycle. Ang jeep ni gani kagino face out. Face out. Kayo muna mag-isip. Ano ba yun? Uy, open na raw ng mga diro. Nulot na. Kaya open na po. Baby, I was confessing, yeah. Singkaw. Sorry, diba? Ganun basa naman mi ani. Okay guys, update. It's 11. Hi. To my future me, I'm always lagi laagan. Laag na sabi ni. Ahami. Mangukay ni. Naras. Managat ni. Kapoy manggot kayo si tambay sa boarding house. Sige, nagkatulog. Sige, nagkita. So, matulog dagat. Magpahong mo. Wala daw tapos karon kapit na. Kasi kaya na natapag-abot nito ko. Mga nang likod says you. Ila de ay. That is grandstand. Makita ba ang grandstand? Basig puhon kay social na ng grandstand. So, wala. We, ano day? Day today is March 15, 2025. So, basin in the future 2028 or what year pa kay? Social na ng grandstand diha.
Ano kalain? Hala, nice bitaw siya. Hawa din Shen. Ako dahil next. Shen ha, hawa dayon.